Mũtongoi wa kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, nĩwamwenda President William Ruto aeke kũtĩsya Akenya nthĩnĩ wa ũneeni wake, ĩtina wa Ruto kwĩthĩwa aitũmĩa ndeto sya kũtĩsya na kũvũthĩĩsya amwe ma Akenya. Kalonzo, ũla wĩ ndambũkanĩ yake ĩlembetanĩ ya kĩsũanĩ, aineenea kũya Mtwapa, kauntinĩ ya Kilifi, ĩngĩ nĩwenda amemba ma ODM ala malikile silikalĩnĩ matie wĩa na mĩtũkĩ, namo ayumbe ma Azimio mayosa mwanya wa ala aingĩ mbungenĩ nene. Nake ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kauntinĩ ya Laikipia nĩwamwenda President William Ruto aeke kũtũmĩa ndeto mbai kavinda kala ũkũneena na ene nthĩ, aiweta kana Akenya nĩmekwambĩĩsya ũmũvũthya na kũvũthya ũsumbĩ. Mwandĩki witũ wa maũvoo Joseph Kĩtheka nĩwe ũkũtwambĩĩsya vilingi na ĩlivoti. Aineenea kũya Mtwapa kauntinĩ ya Kilifi, Kalonzo nĩwamweta Mũsumbĩ William Ruto ta wĩthĩĩtwe aitĩsya Akenya nthĩnĩ wa ũneeni wake, na mũno mũno ala meũlũnga silikalĩ yake, vala waweta kana Akenya mena ũthatu mwingĩ mũno, na yu nĩ ĩvinda ya kwĩyovosya kuma mokonĩ ma silikalĩ yake. Imefika wakati ukiambia Kasongo ukweli, anasema utasafirishwa. Tunataka tuulize hapa tukiwa Mtwapa, hii msemo wa Ruto kusema atasafirisha wananchi wa Kenya, ajibu anawasafirisha kuwapeleka wapi? Si namna hiyo? Hajatosha kuwasafirisha, juzi akapigiwa kelele Isiolo. Vijana wakaimba, "Ruto must go, Ruto must go." Akachukua microphone akasema, "Tutawasafirisha." Na leo navyozungumza, vijana karibu 100 wamepelekwa mahakama, wameshikwa ati kwa sababu wametoa matamshi yao ya kikatiba, the freedom of speech, freedom ya kujiexpress vile ambavyo nasema, hata kama sitaki yale wanasema, sema, hiyo ni chini ya katiba ya Kenya. Kwa hivyo mambo ya siasa ya kutishatisha Wakenya, hiyo ni siasa ambayo wakati wake umepita. Ndeto syake nĩsyakwatwa mbau nĩ ũla ũnaĩ mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua aineenea kũya kauntinĩ ya Laikipia, ũla waweta kana Mũsumbĩ ethĩĩtwe aitũmĩa ndeto sya kũaĩsya ndaĩa ovisi wa Mũsumbĩ na aituma Akenya maendeea kũmũvũthya. You are demeaning the presidency. The presidency is a symbol of national unity. It's a very dignified office. When you resort to abuses and insults, abusing the people of Kenya, and you are president, you are demeaning that office. I appreciate that you are very unhappy that things are not working out. I do understand as a leader that many Kenyans have deserted you. I appreciate that you have messed the economy and you are stuck. But that does not allow you to demean that office by abusing the people of Kenya. Kalonzo ĩngĩ nĩwaweta kana amemba ma kyama kya ODM ala malikanile na silikalĩ na kũtw'ĩka maminista matie wĩa nĩ kenda kũnengana mwanya wa kũnĩkya Mũsumbĩ Ruto ũnyuvani wa mwaka wa 2027 ũte mũviku. Ili Kasongo aende nyumbani, wale watu wanne watano wa chama cha ODM ambao mmoja wao ni Joho, mwingine anaitwa Wadai, mwingine anaitwa nani? Mbadi, ati awe waziri wa fedha, Mbadi, ati anaenda kusaidia Ruto kuongeza ushuru. Wao tunasema wajiuzulu mara moja. Wangapi wanasema wajiuzulu? Because huwezi kuwa mguu mmoja pande hii na mguu mwingine pande ile, ndio tufukuze huyu Ruto kabla hata 2027. Kũatĩanĩa na ũtwi wa koti wa kana Azimio nĩyo ĩna ũtalo mwingĩ mbungenĩ, Kalonzo nĩwenda syĩkalo sya mbunge syasyokewa, ayumbe ma Azimio makĩlanĩlye na kwĩkala ngalĩko ya ala aingĩ nĩ kana kũnenga ũtwi wa koti ndaĩa. Basi mahakama ikasema juzi, wale wabunge walionunuliwa wengine na Kasongo, kumbukeni, chama cha Azimio la Umoja One Kenya kiliibuka washindi kwa wabunge zaidi ya 179, na chama muungano wa Kasongo ukawa na 150 something. Wakaenda wakabadilisha, wakanunua wabunge ambao tarehe 9 mwezi wa 8 2022 nia yao ilikuwa ni kumchagua Raila Odinga na chama cha coalition ya Azimio la Umoja. On Monday, Tuesday, saa 8, muwe mmekalia mahali penu ambao mmepatiwa na mahakama. Na kama nyinyi ni waoga, tutawashtaki vile vile kwa wananchi. Ĩũlũ wa kaũ ũla ũendee nthĩ ya DRC, Kalonzo nĩwendete ambĩa kũtũngĩa mũuo yoswe na mĩtũkĩ, vala ĩngĩ watũla mũtĩ atongoi ma nthĩ sya Africa kwa kwĩthĩwa maithooa mĩio ya kaũ ĩla ĩkũtũmĩka kũvalaany'a mũuo nthĩ isu. Wiki iliyopita, watu zaidi ya 1000 wameuawa Ngoma. Wanauana tu. Hata Trump akasema atafutilia mbali mambo ya madawa kupitia World Health Organization, dunia nzima ikapiga kelele. Na nakumbuka Uhuru Kenyatta akisema hiyo ni wake up call. Kwa sababu badala ya sisi nchi za Afrika kama hii Kenya kununua vita, zana za vita na kuua vijana wetu kwa tear gas ambayo iko na sumu ndani yake, badala hiyo ungenunulia kina mama madawa. Joseph Kĩtheka ngĩlivotia vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV.